Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya zedún niki añár viewer ókkol asé, edún beggúnoré añár torfóttu Eid Mubarak. Hás gorí beggúnoré Eidor ekkán zeddúr niki Allaye kúci gorá báiye ar kúcir mazé accílam, ei kúci yíanor bodolaye añár viewer ókkoloré añí beggúnoré abar diyum Eid Mubarak. Hás gorí aziya onorár muúntu hon hotá hoiyúm hoilé becá bicí kúci lage dé endilla hotábattára hoiyúm. Faille beggúne hotábattára fúniyoré share goríba, ar share goríyoré oinno báiyaindóre fúnaibálla kucíc goríba. Añára hoilam, foila cúrut bage bagor só biya de, cíyalor só no biya. Tóile hás gorí éçe mazóttu zaiyóre añí Bangladecór zedún niki alem ulama ókkol asé, hókkani robbani, zedún niki am pablik báiyain ókkol asé, Bangladecór zonogon, yar baade zaiyóre zedún niki Bangladecór focácon hókumotor manúic asé, beggúnoré añár torfóttu Eid Mubarak. Beggúnoré cúkuriya goijjí, zeddúr niki gorór eddúroré añáráttu Rohingya koumottú tuáñrálla dilor bútottu goríyoré onorálla dua gorí di. Hás gorí faille duar fúañti fúañti faille añára ziyán niki onorár hañsé bikká sair, request gorír, yíanoré onorá rakíba bóli acá ummid gorír. Yar baade zai báiyain, Arkanor bútore 29 tarík lóti bagór fuainde Arkanor mazé cúru gorí diyé. 29 taríkor age 28 taríkot, 27 taríkot añí duiyán vidiyo nelai dilam. Kissú kissú Bangla, kintu Arkanor bútottu information ókkol loiyóre, kissú hotábattára hoiyóre nelai dilam. Allaye ódode Abasore mes no de, borabor ke borabor, time to time ham goríyoré koumor bazar ma aní diyé. Onorá deikkó social mediar mazé añárár Rohingya koumor freedom fighter ókkole, Arakan Rohingya Salvation Army, bagór fuain ókkol, bagór baiccá ókkol, iíne bagór nan gorí zeén niki goru mora faile zeén bage súlaiyoré há, mari féli baade endilla gorí súlai súlai hádde onorá deikkó. Allaye añárár Rohingya koumor fuain nojuwan ókkol, ziín niki freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, iínoré Allaye yaki cáhos diyé, himmot diyé, yián kiyamot foijjonto añárár Rohingyar fuaindóre, fottí zon zonoré endilla bagór nan himmot rakí dók dilor mazé. Becá beci dua gorír Arakan Rohingya Salvation Army lla. Hás gorí zedún báiyain niki, zedún maiye Rohingyar fuain ókkol duniyai daháiyoré endilla koumor báfa sinta loi jane male Arkanor ma jihátor ma lami giyói, ítarar ma bafor óite dóri zedún niki Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé komiti óite dóri, fouji óite dóri, bútore baáre ham goríya beggúnoré óite dóri, alok alok goríyoré Eid Mubarak silot. Tóile yar baade zaiyóre añárár báiyaindóttun aró mozbut goríyoré goríbo. Añí onoráre hoói, yíaiyó hoóidde, ehón Ramzan giyói, Id giyói. Añáráttun, añárár koumor fuaindóttun ki gorón, ki goríbo de, yián añára muúntu zaiyóre, incáallahu taala, aró dekíyum. Toi añí e hotágan hoibólla saidde, añí ehón lamba eddur goríyo nohoiyúm. Añárár Rohingya koum Arkanor bútore, Bangladecór muhájir kemot, zetaráttu niki arzu, tomanna, mujahedin bonibálla, jihátor mazé cámil óibolla zedún báiyain asó, zedún maiyafuain endilla cáhos ola morotfuain ókkol biyai raikké añárar maa ókkole, iín beggún Arkanor zobinor mazé jihátor mazé cámil ógoi. Incállah, onoráre ei jihátor bodola loiyóre, mujahédor sóab loiyóre, onorár hísab kitab iín Allar dorbaror mazé alok alok goríyóre hísab ókkol goríbo de yián Kuran hádisor mazé leká asé. Toi Arkanor bútore yó zedún niki báiyain ókkol oinno oinno zagar mazé añáráre hoó, hás gorí añáre hoó, zedún báiyainottú niki endilla acá arzu tamanna ókkol onoráttu asé, rasta nofór buli hoó, onorá cesta gune boladur, cesta goríyóre, ze honó kucíc goríyóre, zeén gorí faro eén gorí, onorá jihátor mazé cámil ówa foillé, onorá cámil ógoi, honókkan muckil noóibo. Incállahu taala, fottí zon zonolla sóro saman ókkol Arkanor zobinor mazé Ruáingar nojuwan ókkole toiyar goríyóre raikké. Onorá dehór social mediar mazé añára Ruáingar fuaindór hát atiyar, añára Ruáingar fuaindór solasol, añára Ruáingar fuaindór uniform ókkol hondilla, cáhos hondilla, hímmot hondilla, onorá dehór. Zodi e zagar mazé añára onorá zodi endilla óibolla zodi añáráttu zodi acá adde ummot tákile, hámaka añáráttu eçé cámil óon zoruri beci. Tóile endilla hámor mazé kessú báiyaindottún dahái diya foré, ar kessú báiyaindottún baáre ham gorá foré, ar kessú báiyaindottún abas ókkol tula foré. Tóile yíanolla añára sair dhoilla, sair torika, sair endilla, sairgúa zodi jomator mazé, jomatore zodi uggúa jomat banaiyóre zodi ham gorídde zodi óile, añára zendilla mone hoó, endilla mumikká, zeddúr mone hoó, eddúr mumikká añára zai fari. Moidanot moidani báiyain, baáre abasor, abasor báiyain, baáre modotor, modotor báiyain. Modot kiyólla gorá foredde? Zedún báiyainde niki moidanor mazé ham goríbo, zedún báiyainde moidanor mazé ham goríbo, honó hálotor mazé uáicca, tirícca, endilla honó hálotor mazé gorí nofaribó. Baáre ziín niki modotgar ókkol táibo, ítara onorár zorurotore 24 góntattú 24 gónta furai diya foribó onorár iín. Kiyá? Baáre ziín niki modotgar ókkol raikkó iín añára onorá beggún ziín niki moidanor mazé ham goríya ókkol asé, jan loiyóre kélaibó de toiyari mazé asé, iín beggún añára gulami ítarar. Moidanor mazé larái goríbo de ítarar ham alok, Allaye taráre alok hísab goríbo falla. Yar baade zaiyóre añára endilla no tháriyon de, añára mujahéd ókkolor zorurotore fura gorí dir, añárar hísab hondilla óibo no óibo. Añárar hísab óibo de, ze mujahéd ókkole jan loiyóre moidanor mazé larái goríbo, endilla añárar hísab óibo de, mujahédor fúañti añárar hísab endilla gorí goríbo Allaye. Allattú honó kessúr una nái. Allaye becók sailé saman goríyóre ham goríya zeddúr faibó, ham goríbolla surot gorí dedde, ham goríbolla rasta ókkol dahái dedde, ítarare yó ódode endilla gorí Allaye fúan goríyóre bisar gorí fare. Ze Allaye añáre adde onoré banaiyé, ze Allaye añáráre iman solibálla, ijjot basaibálla añáráre banaiyé, hámaka añára zodi ijjot basaidde niyote zodi óile, iman basaibálla niyote zodi óile, añáráre hámaka Allaye ódode borabore borabor mujahédor sóab dibó. Eçe arekkán goillé nodibó. Honnán? Ó, aññí namolla gorídde, aññí añár fúañijja aijjáre daháibálla gorídde, añár aijja faijjáre daháibálla gorídde, aññí thiañ 1000 thiañ Arkan Rohingya Salvation Armyre didde, añáre 10 zone gom hoibálla, añáre maincé thiañ ola hoibálla, añáre maincé bála manúic hoibálla. Endilla zodi niyotot asé de zodi óile, ó bái ain, Allaye yíanoré kobul nogoríbo, Allaye yíanor mazé onoráre mujahédor endilla sóab ókkol nodibó. Añára ziyán goríyum 1 thiañ di, 4 ana di, 4 ana di diyan, aññí Allar rastar mazé añárár maa boinaindor ijjot lut goijjé de, íinor bodola loibálla didde. Lebu zilla Allar waste, Allar rastar mazé dan gorídde. Aññí thiañ 1000 didde, Allaré razi goríbolla didde, añárár maa boinaindor bodola loibálla didde. añárar iman basaibálla diddi. Zodi añár dilot zodi yían zodi asé de zodi óile, añár 1 thiañ loi, 1000 thiañ loi, ótode ek dhoilla. Añár toufike 1 thiañ dóijje, aññí 1 thiañ diyí. Ar uggúa báiyottú asé, Allah toufik diyé, 1000 thiañ diyé, 1000 thiañ ibá ótode, tuáñre yó ótode 1000 thiañ diyé de, íbar fuainna goríyoré ótode suwab Allaye bokcíc gorí dibou. Kiyá? Allattú kessú runa nái de. Toi yíanolla bóli mor báiyain, añára onoráttu ehón Arkanor zobinor mazé ze ham ókkol solibó, ham yíanor mazé añára baáre adde bútore, Arkanor bútore adde Bangladecor muhájir kemot añára háddi háddi sai táile honó noóibo. Aññí háli, goto háliya yó hoiyí, añára onorá zodi maa bafe zodi aññí zaibálla ereda, añár maa bafe zaito noder, añár bouwe zaito noder, añár boine zaito noder, añár bafe zaito noder. Ekbar, duibar hoiyí, zaito noder. Fualla adot de. Saiyó. Zaito noder. Honó ekkán ezazot nolaibo, honó ekkán bodduwa dile yó bodduwa noforibó. Allar rastat mazé jihad goríbolla zodi zaibálla óile, honó halotor mazé honikottu ezin nolaibo. Onorá direct zai faribá, honikottu yían fusár loi noforibó. Onorá fusár loibá, kiyá 10 mac 10 din ze maye feçot loi raikké, e mattún izin loibá. Ze bafe keñça háiyore mas hábaiye, e bafottú izin loibá. Bái boinottu izin loibá, izin noder, tuñí zai faribá otometik, honókkán ezazot nolaibo. Ar hodún hodún maiya, hodún hodún maa baf asé de, "Ó fut, aññí toré Allar rastat mazé kurbani gorí félaiyi, tui zagói zoldi, tui zoldi, Arkanor mazé jihad soler, Arkanor mazé jihador hóros óiye." Ze maa bafe zodi, ze maa bafe endilla hoiyé de zodi óile, maa baf íba hoddúrot tokkat hoilé yían aññí hoi no faijjum. Hoddúrot tokkat mazé de burá maa baf ín, ín Allahu alam, Allaye hoit fare de. Allaye hoi fare de, e burá maa baf ín, murubbi ín, hoddúrot tokkat mazé zaiyóre tarár isab kitab solibo de, yían aññí hoi no faijjum. Toi aññí endilla hoiyum de, añárar murubbi ókkol, maa baf ókkol, añárar bái boin ókkol, onorá zodi Allar rastat mazé zaibálla dua di goillé, Allar rastat mazé di feçaibálla dua di goródde zodi óile, onorár endilla bodkuwal, endilla borkuwal ar no tákibo. Onorá, onorár báiyainde, onorár fuainde zodi Allar rastat mazé zaito sar, eçe zodi rukú ódde zodi óile, onorár yían ó hoi no faijjum, hondilla óiba de yían. Kiyá? Onorá zodi zani fúni, añár nan uggúa insán, añár nan uggúa Ruáingga, Arkanor zobinor mazé zonaza no fa, añár nan uggúa Ruáingga, Arkanor zobinor mazé sóiyi gorí entekal ói no fare, sóiyi gorí kobor no fa. Endilla, ín sóge dekí, hane fúni, zani fúniyóre onorá zodi ezin no dódde zodi óile, endilla fuaindor maa bafottún ezin no lagibo. Aññí acá goríyum, añár maa baf ókkol, añár báiyain ókkol, añár boinain ókkol, aññí fottí zonoré barbar gorí e hotáganor mazé aññí share gorí de, kiyólla ín añárattún zoruli zoruli ham yíanor mazé cámil óon beci zoruli. Honó alem ulama ókkole hoódde fúnor, alem ulama ókkole hoódde fúnor, ziín niki hókkani robbani asé, íne. Bout alem ókkole hoiyé de fúinno, ar añárar Cékul Hádis Moulana Mustak sáb, añárar Arkanor híru, íbaye yó hoiyé de fúinno. Íbaye ekkán hotá beci gorí añáráre ekkán hotá lofzóre beci kari gorí buzáiye. Hon hotágan onoráttu monot asé né no zani? Monot táile onorá komentor mazé ódode hoi faribá. Ó hotágan. Añáttu uggúa cúnar oñçi aijjé. Cúnar oñçi íba añár górot aijjé dé eçé. Aññí zodi baáre ar zonor górot uçánot farat zaiyóre zodi tuari goitte zodi óile, aññí oñçi íba no faiyum. Añáttun oñçi íba ziyót aijjé, yíñot tua foribó. Tóiyore añár oñçi íba faiyum de. Tóile añárar murubbi íbaye hotá yíanoré beci kari goríyore mesal di añáráre buzáiye. Tóile yían mozin sailé ar íbaye ze hotá yían hoiyé, ar e boiyosor mazé ar íbaye ze ham ín gorér, íbare añáráttu Arkanor híru, en kiyólla hoó foredde? Íbaye añárar endilla fuain, añárattún aró dhoóñr dhoóñr fuain, Allaye íbar nosolottú toiyar goijjé. Tóile endilla uggúa murubbi manúic, Allaye eddúr doromoré rakí, murar fare fare, Arkanor fare fare, far hondilla onora beggúne zani no ni, añára yó zani no ni. Arkanor far iín hondilla uçóni, hondilla rasta, iín añára beggúne zani félla. Zani de endilla, aijja murubbi íbaye endilla zaga mazé táki, Arkanor mozlumolla sogór faní félai félaiyóre din haçaiye, din haça. Toi añára zodi íbar boiyocór ikká kiyal goríyóre, añára nojuwan ókkole zodi gairot gorí saidde zodi óile, añára bilkúl Arkanor zobinolla, Arkanor zobinoré fiddiyóre góror mazé boi táki no. Añára, añárar bou fuain muntu rakí honó halotor mazé añára boi táki no. Acá gorí mái báiyain, e hotá iín añárattú fottí zonottún zaniyóre manonnán añárattú zoruri beci. Acá gorí tui beggún buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.